екі алтын медаль женген бір түнде. Өзбектерді құттықтамау мүмкін бе? Рашидов пен Дусматов бір-бір алтын ұстатып, двухкратный чемпион болған бір күнде. Көршілерге біз қазақтар жақынбыз, алтыныңа тілекші боп отырмыз. Абиутаны құлатқан, еңіретіп жылатқан Келдиорова Диорадай батыр қыз. Бес боксшы бұл финалға кеп отыр, қарсыластың бәрі таяқ жеп отыр. Тарихтағы мәңгілік Жалоловта қам қылып, екі дүркін чемпион болам деп отыр. Мулладжонов қап жатқан жоқ аянып, Халоковпен финалға да таяды. Асат Худжа тұрғанда финалдағы ұлдарға барлығына сәттілік деп қоялы. Жақынымыз өздерің, жасай берсін өзбегім, әр күн сайын бір алтын мен оянып.